Hello ripengrang, rimchaksoa na·simangko chingni gital video-ona. Angni bimingkon Aijora Sangma minga, dakeming bini bimingkon Grabil Sangma minga. Dakemingna chinga na·simangna da·o WhatsApp-o maike voice message watna man·ja, uako na·simangna da·o skie aro talate on·angen. Ripengrang, maidake WhatsApp-o voice message watna man·ja, anga uani gimin na·simangna da·o talatnanggen. Angba iani giminde bang·a chanchie dongjachim, indakoba changsao angni ripeng voice message watna man·ja ineming angchi ra·baeming WhatsApp-ko mesoka, uni gimin anga chanchiaha. Bia saksasan ong·jaenggen, indakeming indake neng·nikaniko man·giparang aro saoba saobarang dongenggen. Uni gimin iako maidake setting ka·na nanga, aro voice message-ko watna man·jao maidakgipa neng·nikanirangko man·a, anga da·o na·simangna iako sulsul video-ko tarie mesokangna. Ripengrang, gimingna skangba na·simang setting-ko open ka·bo. Setting-ko open ka·ani ja·mano ka·machi scroll ka·engeming ia apps ingipako siktepbo. Apps-ko siktepani ja·mano gnigipao ia manage app-ko siktepbo. Manage apps-ko siktepani ja·mano ka·machi WhatsApp-ko am·angbo. Ka·machi scroll ka·angbo. Indakeming ia WhatsApp-ko siktepatbo. WhatsApp-ko siktepani ja·mano app permission iako siktepatbo. Iako siktepani ja·mano ia microphone-ko siktepatbo. Ia microphone jensalo angnide da·o allow only while using the app ong·e dongenga. Ia jensalo ia gam·ja, unode ia don't allow-rango ong·e donggen. Dakeming na·sima ia kosakgipao allow only while using-o sikdepe donataibo. Ripengrang, da·alni video-de ian ong·a. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.